Hello. So 夜の散歩中です。 So we are walking in the dark. これ So this 好みです。 red one called Goji berry. 好み食べられます。 This is edible. ちょっと持って帰って食べたいと思います。 We'll take this home and then try. We're gonna eat. Yay. ちょっと持って帰ってきたんで食べてみたいと思います。 We'll taste this. これですね。 So this red one. 調べたところによる、ちょっとなんかいたんで、調べたところによると、生で食べてもあんまり美味しくないらしいです。 According to some book, raw fruit is not so good. まずいです。 Really bad. Tastes bad. 干したものはすごく甘くて美味しいんですけど、 So dried fruit, dried goji berry is very sweet and good. もしかしたらもっと真っ赤に熟したら甘いのかもしれないですけど、甘さも全くなかったです。 The fruit I just ate was not sweet at all. Well, I don't know if this color, if it's more deeper red colors fruits might be a little bit more sweeter. But anyway, this was bad. この、切ってこの新芽も食べられたり、茎ごとお茶にしたりとか結構万能選手らしいんで、まあ来年の春はちょっとそういうのも試してみようかなと思います。 So this plant, so the young leaf is edible. Also the branch is used for tea. Yeah, or you can dry the branch and then make tea from it. まだ苦いです。I still taste the bitterness of the fruits. ちょっと生でもしまあいいや、以上です。That's it.